Bazı filozoflar soru sorar. Bazıları ise cevap verir. Kant hem sorularıyla hem de verdiği cevaplarla felsefenin yönünü değiştirdi. Onunla birlikte artık başka şeyleri değil, aynı şeyleri başka bir şekilde sormaya başladık. Ne bilebiliriz? Ne yapmalıyız? Güzellik nedir? Bugün Kant'ın açtığı bu yolun izini süreceğiz. Bilginin sınırından ahlakın yüküne, güzelliğin sezgisel doğasına ve özgürlüğe uzanan bir düşünce yolculuğu bu. Ama aynı zamanda Kant'ın bıraktığı bu sistemin nasıl katılaştığını, yanlış yorumlandığında nasıl tehlikeli ideolojilere zemin hazırlayabileceğini de göreceğiz. Kant'ı anlamak sadece bir filozofu değil, modern düşüncenin kendisini anlamaktır. Şimdi hazırsak başlayabiliriz. Yolculuğumuza sıfır noktasından, yani Kant'ın doğduğu aileden başlayacağız. Kant ailesi, ahlaki disiplini ve Tanrı ile doğrudan ilişkiyi öne çıkaran dindar bir Protestan Lutherci hareket olan Pietizme bağlıydı. Bu sıkı ve sade dini terbiye, Kant'ın yaşam boyu sürecek temel meselelerinin tohumlarını attı. Bunlar bireysel özerklik, ahlaki görev ve dini otoritenin sınırları etrafında şekilleniyordu. Kant ileride bu düşünsel çerçevenin ötesine geçecekti. Bununla birlikte yetişmesine eşlik eden Pietizmin etkisi, onun etik düşüncesinde zaman zaman şaşırtıcı şekillerde yankılanmaya da devam edecekti. Ailesi kadar doğduğu yer de Kant'ın karakterinin şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştı. Avrupa ölçütlerine göre taşra sayılabilecek Königsberg, entelektüel canlılıkla dolu bir şehirdi. 16. yüzyıldan beri faaliyet gösteren Königsberg Üniversitesi ise bölgenin bilim ve düşünce merkeziydi. Genç Immanuel böyle bir çevrede kısa süre içerisinde dikkatleri üzerine çekecekti. Henüz 8 yaşındayken disiplinli eğitimi ve yoğun Latince dersleriyle tanınan Collegium Fredericianum adlı Pietist okula kabul edildi. Okul yaşamı zorluydu. Uzun ders saatleri, ezbercilik ve sıkıcı dersler. Ancak bu sert ortam Kant'a ömrü boyunca faydasını göreceği klasik bir eğitim temeli kazandırdı. 16 yaşında üniversiteye girip felsefe, mantık, doğa bilimleri ve teoloji okumaya başladı. Orada Leibniz ve Wolff gibi Alman rasyonalistlerini, Locke'ın deneyciliğini ve hızla yayılan Newton fiziğini keşfetti. Akla duyduğu hayranlık erken yazılarına da yansıdı. Bilimin, insanların merak ettiği pek çok şeyi açıklayabileceğine inanıyordu. Ama işler çok da yolunda gitmedi. 1746'da babası ölünce üniversiteyi bırakmak zorunda kaldı ve geçimini sağlamak için yıllarca Prusya'daki zengin ailelerin çocuklarına özel dersler verdi. Bu dönem hem zorlu hem de öğretici geçti. Kırsalda yaşarken insan karakterini ve toplumu daha yakından tanıdı. Aynı zamanda sürekli okudu ve kendine özgü bir düşünce dünyası kurmaya başladı. Dış koşulların belirsizliğine karşılık sıkı bir çalışma disiplini geliştirdi. 1755'te Königsberg'e döndü, doktorasını tamamladı ve üniversitede maaşsız öğretim görevlisi olarak ders vermeye başladı. Neredeyse 15 yıl boyunca mantıktan fiziğe, coğrafyadan antropolojiye birçok konuda dersler verdi. Ancak bu dönem boyunca Kant felsefe dünyasında hala ikincil bir figürdü. Yazıları çeşitlilik barındırsa da henüz çığır açmamıştı. Gezegenin oluşumu hakkında teoriler öne sürdü. Maddenin temelindeki kuvvetler üzerine spekülasyonlarda bulundu. Leibnizci ilkelerden türetilmiş metafizik sistemler sundu. Tüm bu yaptıklarıyla yerel çevrede saygı görüyordu. Fakat henüz geniş çapta tanınmamıştı. Bu durum kısa süre sonra değişecekti. Ancak önce Kant'ın bir tür entelektüel çözülme yaşaması gerekiyordu. Bu çözülme ise David Hume aracılığıyla yaşanacaktı. Ve bu sarsıcı karşılaşmayla birlikte Kant'ın kendi felsefi devriminin ilk tohumları da atılmış olacaktı. David Hume'un İnsan Anlayışı Üzerine Soruşturma adlı kitabı 18. yüzyıl felsefesi için önemli bir kırılma noktasıydı. Kitapta yer alan bir düşünce Kant'ı deyim yerindeyse yerinden oynattı. Hume diyordu ki, nedensellik dediğimiz şey, yani bir olayın başka bir olayı doğurduğu fikri aslında alışkanlıktan ibaret. Mesela her sabah kahve makinesini çalıştırıyorsunuz.
Birkaç saniye sonra kahve akıyor. Bir süre sonra şunu düşünmeye başlıyoruz. Düğmeye basınca kahve gelir. Ama aslında biz sadece bir olayın ardından başka bir olayın geldiğini görüyoruz. O iki olayın arasında doğrudan bir zorunlu bağlantı görmüyoruz. Sadece buna alışıyoruz. Ve işte Hume burada şunu söylüyor. Biz hiçbir zaman nedeni doğrudan gözlemlemiyoruz. Sadece bir şeyin ardından başka bir şeyin geldiğini görüyoruz ve zihnimiz buna neden sonuç etiketi yapıştırıyor. Bu fikir Kant için şok ediciydi. Çünkü Hume haklıysa o zaman bilim dediğimiz yapı, fizik yasaları ve hatta hareket hesapları sadece tekrar eden alışkanlıklara mı dayanıyordu? Bu düşünce Kant'ın zihninde öyle derin bir etkiye sebep oldu ki yaklaşık 10 yıl boyunca hiçbir kitap yayımlamadı. Dışarıdan bakıldığında sessizliğe gömülmüş gibiydi. Ama o sırada Kant felsefeyi kökten değiştirecek bir çalışma yürütüyordu. Şu sorunun peşine düştü. Biz dış dünyayı mı öğreniyoruz yoksa zihnimiz zaten dünyayı algılamaya hazır bazı yapılarla mı doğuyor? Şöyle düşünün, bir nesnenin solda ya da sağda olduğunu anlamak için uzay kavramına, bir olayın önce mi yoksa sonra mı olduğunu ayırt etmek içinse zaman kavramına ihtiyaç duyarız. Ama bu kavramları doğduktan sonra öğrenmiş gibi değiliz. Onlar zaten baştan beri varmış gibi çalışıyor. Kant işte bu noktada çok çarpıcı bir iddia ortaya attı. Zihin, deneyimi mümkün kılan bazı kalıpları zaten içinde taşır. Yani dünya bize öylece anlamlı görünmez. Zihnimiz gelen bilgiyi bir kalıba sokar ve o sayede anlam verir. Bunu şöyle hayal edebiliriz. Zihin, dünyayı izleyen bir kamera değil, dünyayı şekillendiren bir gözlüktür. Örneğin bir adam düşünün. Bu adam bir topu itiyor ve top hareket ediyor. Hemen şunu diyoruz. İtme, hareketin sebebidir. Ama Kant'a göre biz bu ilişkiyi dış dünyadan öğrenmedik. Aksine sebep-sonuç düşüncesi zaten zihnimizin içinde vardı. O topu öyle görmemizi sağlayan şey zihnin bu hazır kalıbıydı. Kant bu düşünceleri büyük bir kitap halinde topladı. Kitaba da Saf Aklın Eleştirisi ismini verdi. Bu kitapta şu temel sorunun cevabını arıyordu. Bilgi nasıl mümkün olur? Ve bu noktada yepyeni bir öneri sundu. Şimdiye kadar hep bilgimizin nesnelere uyması gerektiği düşünüldü. Ama ya nesnelerin bizim bilgi biçimimize uyması gerektiğini varsaysak? Bu devrim niteliğinde bir fikirdi. Tıpkı Kopernik'in güneş merkezdedir ve dünya onun etrafında döner diyerek düşünce dünyasını alt üst etmesi gibi. Kant da bilginin merkezine insan zihnini koydu. Artık zihin sadece dış dünyayı yansıtan pasif bir araç değildi. Deneyimi şekillendiren aktif bir yapıydı. Kant'ın bu devrimi modern felsefenin yönünü değiştirdi. Artık bilgi sadece dış dünyadan gelmiyordu. Bilgi zihnin içsel yapısıyla da şekilleniyordu. Kant saf aklın eleştirisiyle felsefenin zeminini sarsmıştı. Bilginin nasıl mümkün olduğunu sorgulamış ve zihnin dünyayı şekillendiren aktif bir yapı olduğunu göstermişti. Ama sonra yönünü başka bir temel soruya çevirdi. Peki biz ne yapmalıyız? Yani bu kez ahlakı sorgulamaya başladı. Ama işler burada daha da karmaşıktı. Çünkü daha önce kendisi demişti ki felsefe deneyimle sınırlı kalmalı. Peki o zaman özgürlük, ahlaki sorumluluk, vicdan gibi şeyleri nasıl konuşacağız? Bunları ne gözlemleyebilir ne de ölçebiliriz. Yine de herkes bunların var olduğunu hisseder. İşte Kant bu zor soruya cesur bir cevap verdi. Ahlak sonuçlara ya da isteklere değil, akla dayanmalı. 1785'te Kant ahlak üzerine ilk büyük adımını attı. Ahlak metafiziğinin temellendirilmesi. 3 yıl sonra gelen Pratik Aklın Eleştirisi isimli kitabı ile birlikte pratik felsefe dediği sistemi kurdu. Ve bu sistemin çıkış noktası çok netti. Bir davranış, sonucu iyi olduğu için değil, ahlak yasasına duyulan saygıyla yapıldığı için değerlidir. Yani birini mutlu ettiğimiz için değil, doğru olanı yaptığımız için değer taşır. Bir arkadaşınıza yardım ettiniz. Bunu eğer sadece o da bir gün bana yardım eder diye yaptıysanız bu ahlaki bir davranış sayılmaz. Ama doğru olan bu diye yaptıysanız işte Kant'ın ahlak anlayışına göre gerçekten erdemli davrandınız.
Kant'ın ahlak anlayışının merkezinde çok önemli bir ilke vardır. Bu ilkenin adı ise kategorik buyruktur. Bu ilkeyle Kant şunu ön plana çıkarmak istiyordu. Ne olursa olsun doğru olanı yap. Bu doğruluk şartlara göre değişmemeli. Örneğin işimde başarılı gözükmem gerekiyor. O halde patronuma yalan söyleyebilirim gibi koşullara kapalı olunmalıdır. Bir şey doğru olduğu için doğrudur. Size fayda sağlayacağı için değil. Bu aslında kolaylıkla anlaşılan bir ilkedir. Diyelim ki bir yalan söylediniz. Peki herkes yalan söyleseydi ne olurdu? Kimse kimseye güvenemezdi. O zaman yalan söylemek evrensel bir yasa olamaz. Yani ahlaki değildir. Gördüğümüz gibi Kant sadece mantık değil, ahlak felsefesi konusunda da detaylı ve yenilikçi çalışmalar yürütüyordu. Ancak bunu yaparken çok temel bir soruyla karşılaştı. Biz gerçekten özgür müyüz? Çünkü ortada ciddi bir problem vardı. Dünya doğadaki yasalara göre işliyorsa, yani her şey neden-sonuç ilişkisiyle belirlenmişse, o zaman biz nasıl oluyor da özgürce seçim yapabiliyoruz? Hani bazen şöyle düşünürüz ya, zaten her şey belirliyse ben ne yaparsam yapayım bir anlamı yok. İşte bu soru felsefede de çok köklü bir tartışmadır. Kant bu noktada oldukça ilginç bir çözüm önerir. Gerçekliği ikiye ayırır. Birincisi bizim deneyimlediğimiz dünya. Yani fizik kurallarıyla işleyen, gözlemleyebildiğimiz gerçeklik. Buna fenomen dünyası adını verir. İkincisi ise şeylerin kendine varlığı, yani duyularımızla değil ancak düşünceyle kavrayabileceğimiz düzlem. Buna ise nümen dünyası adını verir. Şimdi şöyle düşünün. Yemek yemek istiyoruz, uyumak istiyoruz, kızıyoruz veya üzülüyoruz. Bunlar bedenimize ait arzular. Yani fenomen dünyasının bir parçası. Her biri doğadaki yasalara tabi. Ama bir yandan da içimizde bir ses var. Doğru olanı yapmalısın. İşte bu ses o nümen dünyasına ait. Yani özgürlük alanına. Kant bizim bedensel yönümüz doğadaki yasalara bağlı olabilir. Ama ahlaki yönümüz, yani ne yapmamız gerektiğine karar verdiğimiz yer özgürdür der. Tabi burada önemli bir ayrım yapar. Bu bir kanıt değil. Yani Kant özgürüz diye deneysel bir ispat sunmuyor. Aksine şunu söylüyor. Ahlaktan söz edebilmek için özgür olduğumuzu varsaymak zorundayız. Çünkü eğer her şey önceden belirlenmiş olsaydı, yani biz sadece tepkiler veren makineler olsaydık, o zaman ahlak diye bir kavramdan söz etmek mümkün olmazdı. Bir robot kötü bir şey yaptığında ona kızmazsın. Çünkü seçim yapmadı. Ama bir insan için durum farklıdır. Çünkü o seçebilirdi. Peki Kant'a göre özgürlük ne demek? Örneğin bir insan şöyle düşünebilir. Canım ne istiyorsa yaparım, özgürüm. Kant'a göre bu özgürlük değil, bu sadece arzularının esiri olmaktır. Asıl özgürlük aklınla koyduğun yasaya uymaktır. Yani bu doğru dediğin şeyi seni kimse zorlamasa bile yapmaktır. Ve burada çok hoş bir ifade kullanır Kant. Der ki, özgür olduğumuzu yapmak istediğimiz şeyi değil, yapmamız gerekeni hissettiğimizde anlarız. Mesela canınız tatlı çekiyor ama yanınızda aç bir arkadaşınız da var. O içinizden gelen onu paylaşmalısın hissi de size eşlik ediyor. İşte Kant'a göre özgürlük tam da burada başlıyor. Çünkü o his bir içgüdüden ibaret değil. O bir ahlaki farkındalık. Ve tam da bu yüzden siz bir robottan farklısınız. Çünkü kendi kendine ne yapmalıyım sorusunu sorabilirsiniz. Kant'a göre ahlakı mümkün kılan şey budur. Biz seçebildiğimiz için sorumluyuz ve sorumluluk varsa ahlak da vardır. Ahlaktan, yani ne yapmalıyız sorusundan biraz uzaklaşıp şimdi başka bir alana geçelim. Estetik. Kant, Yargı Gücünün Eleştirisi adlı eserinde bu kez şu soruyu sorar. Bir şeyin güzel olduğunu söylediğimizde aslında ne demiş oluyoruz? Mesela gün batımına bakıyor, bir klasik müzik parçası dinliyor ya da bir tabloya hayranlıkla dalıp gidiyorsunuz. O anlarda içinizden ne güzel diyorsunuz. Ama bu ifade ne bilimsel bir yargı ne de ahlaki bir buyruk. Yine de başka insanların da bunu anlayacağını hissedersiniz. Kant burada ince ama çok güçlü bir şey söyler. Güzellik kavramlara değil, hissin evrenselliğine dayanır. Yani siz o tabloyu güzel bulduğunuzda başka birinin de onu güzel bulacağını sezgisel olarak beklersiniz. Bunu kanıtlayamazsınız ama hissedersiniz.
Güzellik Kant'a göre ne çıkar beklentisine ne haz arzusuna dayanır. Tam aksine çıkar gözetmeyen bir hoşnutluk uyandırır. Ve güzellik zihnimizin hayal gücüyle kavrayış gücünün serbestçe uyum içinde çalıştığı o nadir anlardır. Sanki dünya ve zihin o anda bir ritim yakalar. Tüm bu estetik ve amaçsal yargılar Kant'ın felsefesinde çok özel bir yerde durur. Çünkü onlar ne saf bilgiyle ilgilidir ne de sadece ahlaki görevle, ama her ikisiyle de bağlantı kurar. Kant burada yansıtıcı yargı kavramını ortaya koyar. Bazen bir şeye bakarsın ve onu hemen tanırsın. Bu bir üçgendir, bu bir masa, bu bir köpek. Bu belirleyici yargıdır. Ama bazen bir şeyle karşılaşırsın ve onun ne olduğunu bilemezsin. Yine de anlamaya çalışırsın. İşte bu durumda yansıtıcı yargı devreye girer. Estetik yargılar ve güzellik hissi hep bu ikinci türdendir. Burada akıl, bilgi üretmekten çok bütünlük arar. Zihin dünya ile arasında kopmamış bir bağ kurar. Ve tam da bu yüzden Kant'a göre yargı yetisi doğa ile özgürlük arasında bir köprü işlevi görür. İşte yargı gücünün eleştirisi tam burada Kant'ın düşünce sisteminin üçüncü ve tamamlayıcı ayağı olur. Kant saf aklın eleştirisi eserinde bize neyi bilebileceğimizi anlatır. Pratik aklın eleştirisiyle ne yapmamız gerektiğini söyler. Ve yargı gücünün eleştirisinde ise bu iki dünyanın arasında hem doğayı hem özgürlüğü birleştiren yargı yetisini ortaya koyar. Sanat artık süs değil, felsefenin merkezindedir. Doğa artık sadece nesne değil, anlam arayışının da sahnesidir. Ve güzellik sadece göze değil, ahlaki sezgiye de hitap eder. Kant, insan aklının sadece düşünen değil, hisseden, sadece anlayan değil, anlam arayan bir varlık olduğunu bize yeniden hatırlatır. Elbette burada şunu yeniden değerlendirmek gerekiyor. Zira Kant'la birlikte Batı felsefesinde yeni bir dönem başlar. Onun yaptığı şey sadece birkaç soruya cevap vermek değil, o soruların nasıl sorulması gerektiğini de değiştirmiştir. Ne bilebiliriz? Ne yapmalıyız? Umut edebilir miyiz? Bu sorular artık bilgiyle, ahlakla ve anlamla iç içe geçmiş bir şekilde düşünülür. Ve Kant'ın yaklaşımı insan aklını hem sınırlayan hem de onurlandıran bir çerçeve kurar. Bilgiye sınır çeker ama ahlaka özgürlük verir. Bilimi yere sağlam basan bir düzleme oturtur ama aynı zamanda umut etmek için gökyüzünü de açık bırakır. O yüzden Kant modern felsefenin en büyük yapı taşlarından biridir. Onun sayesinde bilim daha özel, ahlak daha evrensel, insan daha sorumlu hale gelmiştir. Ama bu resmin içinde çatlaklar da vardır. Kant'ın felsefesi etkileyici bir bütünlük sunar. Fakat bu bütünlük katılığıyla da dikkat çeker. Özellikle ahlak anlayışı insanı sadece akıl yoluyla tanımladığı için duyguya, empatiye, bireysel farklılıklara çok az yer bırakır. Yapmalısın çünkü bu akla uygundur der. Peki ama ya hayatın gerçekliği, ya travmalar, kültürel bağlamlar, kişisel kırılmalar? Kant'ın felsefesi bu noktada en katı dini inançlardan ve felsefi düşünce sistemlerinden bile daha az esneklik bırakır. Kant'ın sisteminde bireyler neredeyse makine gibi sürekli olarak işlemeliymiş gibi sunulur. Ahlak yasası herkese eşit uygulanmalı, evrensel olmalı. Ama bazen bu evrensellik yaşamın karmaşıklığı karşısında kör kalır. Bu yaklaşım insanı çok yücelten ama aynı zamanda donuklaştıran bir bakış açısıdır. Ve işte tam olarak bu noktada Kant'tan doğan ama Kant'ı aşan bir hareket başlar. Alman idealizmi. Kant'ın açtığı zihin dünyayı kurar fikri Hegel gibi filozoflarda daha da radikalleşir. Zihin artık sadece dünyayı anlamlandıran bir araç değil, gerçeğin kendisini belirleyen bir güç haline gelir. Ve bu düşünce zamanla çok tehlikeli bir yöne evrilir. Çünkü eğer gerçeklik zihinsel yapılarla kuruluyorsa, o zaman doğru olanı belirlemek için sadece akla değil, ulusa, ırka ya da ideolojiye de başvurulabilir. Hegel'den esinlenen bazı milliyetçi düşünürler tarihin bir aklı olduğuna inandılar. Ve bu tarih aklına göre kimi milletler daha ileri, kimileri daha geri sayıldı. Bu düşünsel çizginin son halkasında Adolf Hitler gibi figürlerin Alman ulusunu tarihin motoru olarak gören bir anlatıya yaslanarak korkunç politikaları meşrulaştırdığını gördük. Tabii ki bu Kant'ın suçu değildir. Ama onun akıl yoluyla evrensellik iddiası yanlış ellerde
empati yoksunu ve hatta tamamen acımasız bir ideolojiye dönüşebilmiştir. Yani Kant'tan sonra Batı düşünce dünyası iyi veya kötü yönde değişti. Felsefe sadece akademik bir uğraş olmaktan çıktı. Ahlak, bilim, sanat, hukuk gibi alanlara yön verir hale geldi. Ama bugün Kant'ı anlamak sadece onu övmek değildir. Onun felsefesinde saklı olan hem derinlikleri hem de zaafları görebilmek gerekir. Evet, bize evrensel ahlak, eleştirel akıl ve umuda dayalı bir ahlaki evren haritası bıraktı. Ama aynı zamanda düşüncenin duygudan koptuğunda nasıl kuruyabileceğini ve sistemlerin insani olanı yonttukça nasıl tehlikeli hale gelebileceğini de bize hatırlattı. Bugün hala Kant'a dönüyoruz. Çünkü onun soruları hala güncel. Ama belki artık cevapları Kant'ın düşündüğünden daha insani, daha kapsamlı ve daha duyarlı biçimlerde aramak zorundayız.